Yang jelas dari pihak Si Beje, si Beje, ya. Di sebelah. Ai si kapal i. Pasang kau malah berangkat coba dulu ke mana? Sama jaringan-jaringan kecil. Di dongan tubu nami, keluarga besar Guru Tabea Bulan Siantar Simalungun, Indonesia Samosir on, dipersilakan asa ro ma hamu tu son, Amang. Ala naeng ro na manimbung aja na. Aja na. Ya, Pak Camat, Pak Kadis. hula-hulamuna on. Yayasan ni Parisabungan. Dison ma nasida, dison. Baru pomparan ni ompunta Saribu Raja. Di Pangmulana, Sagala Raja, Silau Raja. Boru, dison ma boru. Dison ma boru. Olo. Sore. Apa di hita, hapomparan ni ompu i. Jadi salam boi singkop. Tu hamuna ma olo nami. Baca ma panoguna-guna i. Sagala Raja, Silau Raja. Boru. Asa rap manortor hita. Paman masih dari kolam, sekretaris, nama paman tulis na ya, Mak. Taruh kamu. Pengurus ni yayasan mana kate? Pomparan ni ompunta Saribu Raja. Di Pangmulana. Sagala Raja. Silau Raja. Boru nami, boru nami. Boru. Jadi, santabi bolon ma di punguanta. Jawab hami ma jo songon acaranta di bagasan ari on. Festival nunga taulahon. Sahat tu na manghehei acara saonari na naeng siulahon on muse, laho berangkat mangkaliangi pulo siput-siput ni namboru i. Na martangiang do hami. Adong mauliate tu Tuhan i. Alani i amang. Asa jadi anak tubu dohot boru tubu na olo mangihuthon. Marmula gabe ma damang, marmula horas. Sada tangiang hami tu Ompunta Mulajadi Na Bolon. Jadi ma di hami anak tubu dohot boru tubu na olo mangihut, na olo pangihutan. Alani i amang paruar.